Bueno, ladies and gentlemen, kipaborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Maribanang, imadumot ng tilugan dito barangay tayo. Wan nga rod, Mare. Imbado ti tricycle, jeep, van, kan adapay bus. Kaaduan ti motor. Iso anas ken tinaan-anay apan naganad. Ay sus, di kabadong. Magmag na iti kalsada nga agsilsilpaw na. Ay, kabadong! Kitam da pagpagnam! Amang ano madungpar ka! Ay, di nakadengdenggan, Mare. Ay na, nagbalasi mo diti kalsada kat di nakit-kita ang tilip and right na. Ay, umayon di tricycle! Madong parsamat Ay, ni Mare Banang. ay, madungparsan! Asinaw tinagkuna na dong parak. Si bibiyagak pa lang, may. Ay, imbag ta nagpreno akadagaws. Apay abasta kalatan ngagbalasiw iti kalsada tatabadaw. Ay na, nakita mi kan ni Maribanang tinapasama kwarog. Magmag na ngamin ni kabadong dito kalsada ng cellphone. Nay, apay, dakes ka din no ag cellphone ka magmag na. Agtintin next kami gayam kinituyang ka. Sana dakas tag cellphone. Ang lugar mo Heh, iparit yung mo lamin ay. Politika indak samot din Inton maminsan, saan ka ngagbalasiw dito'y kalsada ngagsilsilpaw tatabadaw? Delikadaw. Wag, talaga bawal dayta dito'y barangay tayo. Anya pa iti sumarunong ay bawal yaw. Ang mga no bawal to pa yun, tiagangay. Ay na, bagbagaam ni Badong mo, Mare. Apay maray, anya manen tinaramid na amaday. Kat no bumalasiw iti kalsada nga agsilsilpaw. Bawal ayaday ta. Ay katuan delikadaw ang madisgrasya no magmag na nga agsilpaw. Dandani nga rod na dungpar. Imbag ko nam na alibtak ni Kwarog. Nakapreno adagaws. Bayam tabagbaga akto maray. Sapay nagadon alugan nga aglabas dita highway. Kas ano no dakkel atrakti limabas. Kat saan nakapagpreno adagaws. Ay sus, mabalo ak adagosan ano kasta. Awanan ni badungkaw. Aging gaita, agnernerbyosak pa'y lang ang kail. Anyat pag nervyosam. Dandaniak nakadungpar. Ang mga no ada man na nakita mamagmag na checks iso dandani nakadungpar ka. Saan ang kail? Ni ngamin tatabadaw. Kalata nagbalasiw iti kalsada, kat di nakitkitain nga da sumungad alugan. Ni pari ba dong ti dandanim na dungpar? Unang kail, agtetex ngamin na magmag na iti kalsada. Anyang hati naramid mao. Nagpreno akadagos Natangken ti ulo day ta pari ba dong? Tangay kumpari mait, bagbagam asaan na magmag na ngagsilsilpo ni iti kalsada. Uy, delikado day ta. Bay am ta bagbagak no kita ka ma. Badawng! Badawng! Apay ayanas ka na po kawan na. Sa anak matatulan. Itay kapay ngay ayaban amangan. Di ka mutlat numakderditan. Kita ang agsilsilpunak. Day tangarod ka, gapo iti kasi silpon mo. Saan kan amaayaban amangan? Kan gapo iti kasi silpon mo. Dandani ka na dungpar. Nagkunakin ka. Na, adda na kaibaga kanyak. Kasanon ngay, no nadungpar ka. May isa ka, mate. Ibawal yung amin ay. Magpapada kayo amin ay. Bawal amin na di mangan anaw. Wait. Paray, ibagak day to ikan ka. Gaputay saksakit ka akong paray. Di mo ko matagidak senti ibagak. Anyaman day tan paray. Ada ka nung amin nakakita kan ka. Magmag na ka iti kalsada nga agsilsilpon. Kahit
Ay nagbalasyaw ka pa'y kanaw. Kahit dandani na dong parnakan ni Kwaraw. Dayta akaanakam ti bagbagaan pare. Tadandaninak na dungpar. Eh, si kaatag silsilpon ka ngagbalasyaw. Madamag ko man pare. Bawal ka dito ag cellphone na magmagna dito'y barangay kabildatan. Eh, talaga bawal. Ay, talaga politika na ito'y pare. Na, anya politika? Politika inyaw, ti tao. Awan ti politika na da ito'y paray. Isaksakit da ka laeng, tas di mi kaya't ama isagmak ka. Talaga ki di politika indak pare. At ayo pa'y magti-eleksyon ti panagkunak. Bagbagam dagiti padama driver, Kwaraw. Aganad kayo ngagmaneho. Talaga mo't nga anad kami, kagawad. Narigat ti maaksidente. Win kagawad. Ibagam ka dagiti padama driver. Asaan daw unay anapartak ngagpataray. Ammo da dayta. Ken siguraduan yaw asakbay ngagpasada da. Natalgag ti panagmaneho da. Ammo mi daytan kagawad. Ammo mi amin. Naanad kami amin ngagmanihaw. Nasayaat nga rod no kasta. Nas kanaliklikan tayo ti aksidente kadagiti kalsada. Ay, nakabutbutengan di ta highway, enteng. Nagadon ti aglabas alugan. Iso nga ron anasken nga ganad tay amin. Ay, dandani pa'y nadungpar ni pare ba daw? Binagbagak, hanggang kaslaki naguran na mo, timbagak. Apay akinagura na. Ibagbaga na mapulpolitika ka no. Politika man ay. Ay, jakman amo iti dayjay pare ba daw. Amin lakit nga ibaga na mo ta. Politika. Pagan-an na damlaan ba? Ang politikan ti pampanunutan na. Ay, puro politika. Tiada iti panunot ni pare ba dong. Kat, kasano ngay day taitan? Eh, sana ka mauma amang bagbagakan ko na dungaw. Urean niya pa, iti panunutan na. Tuya, padasam ti agaramid iti kalukwan. Na, apay pagaramidin nak iti kalukwan. Tapno mapanagna ka mapudno ti bagbagak. Ang mahilig da amang politika dagiti opisyales dito'y barangay. Nang runa dayta nga inting batingteng. Anya nga ikumaakalukuan ti aramidag. Mang panunot ka. Jay bawal ti aramidan. Ay, wan man nga raw. Ingkapuuran dayta basura. Ay, wan anya. Ipakitam kadagiti opisyal dayta nga aramidan. Politika gaya ma. Ay na. Ay, unay mo daytan. Nagpuskol nga asok. Makapauyag. Andag pupor kagawad. Ay, apay kay nga dagpor. Kat nabayag tayo mga ibaw bawal daytan. Plastik ti pupor da. Asino tinagpor? Ngay! Sino nga taya? Ay na, agungot manan ni Kapitan. Nabaybayag nga ibaw bawal tayo di pa nagpor di ti barangay tayo. Ha? Ay, Ninanatuyang jeg pupuaur. anya! Dayjay aw. Dayjay pa mo't sangot ti balay da tinagpuuran na. May man, tayo nakatipaan. Bawal dagpor iti basura, mare. Bawal aya. Kano nabaybayag matan nga ibaw bawal tayo dayta. Aya. Ita lang nga amok dayta amaray. Nang runa bawal apuuran dagiti plastic. Kasano nga ikat na purak matan. Ay. Saan mo nga ulitan dayta ah? Apay aya anak ka is-stricto kaya umaray. Ay na, katsurutan tayo ati ordinansa ti barangay. Surutan, wano talaga ang mahilig kayo laang amang politika. Ha? Ammo may kinibadong kaw a politika ti rason no apay nga ibawal yu amain. Mare, awan ti koneksyon ti politika ditoy. Apay kumapolitika anda kayo ngay. Pudnaw timbaga ni badong kaw. Talaga nalaing kayo amang politika. Sige, politika no politika. Basta saan kayo ngagpor iti basura, tabawal. Napanagnakamaw, napudno ti bagbagak tuya. Wan ba daw? Amin, bawal dito'y barangay. Mamati akon kan ka. Apay nga minadinak patpat yan na ya. Ammo da nga men asaan ta ida nga imbutos idi napalabas nga eleksyon. Why, di kalaban natin butos ta. Aywan, asino nga minan di nakalaban ni Kapitan Ida? Apay nalipata man.
Kit mo siya. Aywan gaya man niya. Ing kampanya ka pa'y iday. Wayne, isuasaan mo apat-pat yan ida, tuyang. Urayan niya pa'y tibagbagada. Kamay may sala ang timotibo da. Saan mo apat-pat yan? Correct! Apay mare, saan mo ten nga umay gumatgatang dito itersenam ni Marito yang? Nadlaw ko mga roday tamaray. Inaldaw nga umayak dito itersenam. Ang jak mo't makitkita ni Marito yang nga umay gumatang. Huwag nga raod. Nangrugay, hindi binagaakasaan nga agpupo or iti basura. Kasta aya. Wan ata pinuuran na di basura iti arubayan da kat bawal nga rod. Dayta nga rod, ti kinagura na, mare. At nimat ka ba dong? Nangrugi ka numat, idi binagaan ni Kapitan na saan amag na iti kalsada ng cellphone. Kaslamat ka nun gimura kan ni Kapitan. Ay, kagura da ang mabagaan. Kat para mo't la iti pagsayaatan da. Ay, huwag nga rod ah. Tirigat ka dagita ka baranggayan tayaw. Natangkan ti ulo da. Kat tidakas, ipagbagada apul politikaan mekano ida. No kasta mo't laeng. Nasaysaya at no saan tayo idan abagaan wenno biyangan. Makamudan iti biyag da. Kita ikman mo biyangan dakpay laeng. Napay, papanam. Dita kalsada. Mapanak agpag na dita kalsada. Ay sus tila pampanunutom ng aramitin. Ita, magnaak. Ang sana ko nga agsilpawn. Daramidak, agin babasaak. Daytoy kumex, ti basaak. Ay sus, makangag ka manun kin ni Kapitan. Biyangan dakpay laeng, jaklamon ti sawat. Talaga amang pulpolitikadan no kastoy. Kwaraw, nimot ka ba dong di magmagna? Ay, Wayne, papanan na nga ta. Makita na pa'y ayat ipagnana katagbasbasa mo't iti kumex. Tataba daw! Makitampay ka diti papanam. Wayne, makita ka. Apay kumasan. Damagaman no papanan na. Papanamay ah! Mapanak dita kalsada. Ay, isyakman timang bagbaga. Kabadong! Numapang ka dita kalsada, di kagbasa iti kumex. Delikado! Sandak man ang pakibiyangan. Kaya't kung arog ti agbasa. Ay, Ay. sapay nagdadakkel na gitaglaba sa lugan. Delikadaw. Sandak apol politikain ah. Ay, saan na ka politikan? Palpalagi pandakalang! Jak ka sa pulan ti palagipyong opisyal. Da kayaw ngawan ti sabaling ang muyaw. Agtal na kayaw. Ay, talaga nasulpang ni tataba daw. Enteng, ninsamot pari ba dong di magmag na iti kalsada nga agbasbasa? Aywan. Apa amasapol nga agbasa kat magmag na iti kalsada? Ay na, agpakalaing manen. Ay ing kabagbagaan. Amo na mo't ama ipari ti magna nga agbasbasar, aramidin na pala. Ing kabagbagaan. Ay amangan numadong par. Sapay adon tilugan nga aglabas. Saan ko la akong pari, bye-bye ako. Ay, dandanin na dumpar ni tataba daw. Ay, dagiti pa'y lugan taglisi kang kuanan. Aw, andamanin sumungad alugan aw. Ay, sus, madung para sa aman ni Kabadungan. Ay, madumparin na talaga. Pinalisyon yun ni Kabadung, lisyon nyo. Ay, diyak ka bala nakitain. Agkidima kaon. Ay, uresyak, agkidamak matan. Ha? Sana na dumpar ni tataba daw? Ha? Saan? Uwan kagawad, agmulagat kan. Ay, na. Urayak lang na bang aran. Induron ngamin ni uncle ko ni tataba dong ijay igit ti kalsada. Kan pinasardang na jay lugan. Ay, imbag tada ni uncle ka. Ay, na. No awan, jak lamaw. Nabiyagak pa'y paray. Amangan mo no kararwak na ito Ay, yan. nabiyag ka pa'y. Apay, naglastaw ka, nagturad ka, na magnakan, agbalasiw iji kalsada nga, agbasbasa ka. Kaya't munsan ti matay. Ay, saan pa'y mo ta paray? Mano alugan ti dandanin na kadungparkan ka. Ay, di nakmitungtan na paray. At data dito yung kalsada.
Kita man ay nagadot ita tao pare. Hindi pala bagbagaan da kagam di nakamdenggan. Ay na badong! Ay badong! Imbagtasan ka na dong par! Ay bagbagaam ni pare ba daw? Ay, sikat tumot nga men. Di mo dengdenggan ni Kapitan. Awan lakit day, politika ti bagbagam. Dapat tiyak kayat kada kayo ta politika kayo a politika. Ay, apay, saan kayo ka di amang politika, Kapitan? Ay nambarak amang politika. Adayo pala ti eleksyon. Ha? Bagbagaan da kayo. Hanggang di mo dengdenggan. Dumdumngag ka ba daw? Wain, agdengdengagak tuyang. Pinagnervyos na kami para. Huray siya, Kapitan. Kasta unay tinirbyos ka. Tintun ko maluwan kan para. Ay, tatabadong! Denggem ti pamagbagadagiti opisyalyo di ta barangay yo. Tapno saan ka ama isagma? Ngamsak pa'y na kayat may manakablaawan ti Pasio family nang runa kini Johnny Pasio Senior di Tabuyagan Poblasyon, La Trinidad, Benguet. Ala sige! Dutan tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labi na tayo, anay. Kapitan Inteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Puklay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdengay.